Natierlech eng kleng Tréin am A huet een natierlech no esou vill Joren. Et huet een dat Ganzt jo rëm frësch opgebaut an elo muss een natierlech ofginn. Mee fir mech ass dat awer wichteg. Ech wëll gär dem Sport mäi Maximum ginn. Ech hunn och en Team, wou ech muss kucken, dass eis Piloten no vir kommen. Natierlech, dat heiten läit mir och am Häerz, mee ech weess awer, dass awer elo Personnagen nokommen, déi dat ganz gutt an d'Hand huelen. Dobäi een A mat enger Tréin, awer anersäits weess ech awer, dass et och gutt wäert virugoen. Jo, natierlech. Ech probéieren och mäin Team weider opzebauen, dass mer do Talenter kënnen nach méi no vir pushen. Et ass am Fong dat, wat am Endeffekt Resultater bréngt. Et muss een och um Terrain mega aktiv sinn, muss een do säi ganzt Häerz mat erabréngen an ech denken, datt ech do dee gudde Choix gefouert hunn. Natierlech, de Karting Club Lëtzebuerg ass och wichteg an ech bleiwe jo och dobäi, ech brénge meng Erfahrungen nach ëmmer mat eran, mee ech wëll einfach nëmmen aus der Schosslinn sinn beim Karting Club Lëtzebuerg, fir datt ech méi am Team kann aktiv sinn an och do Talenter kann méi no vir bréngen. Jo, ma zesummen am Comité hu mer decidéiert, fir d'éischt mol de Comité e bësse méi kleng ze man. Dat heescht, vun 11 Membere si mer op 7 Membere erofgaang. An den aktuelle President, de Mike Weis, deen dat relativ laang gemat huet, huet decidéiert am Comité ze bleiwen, mee net méi als President, dat heescht an enger anerer Roll. An dunn huet de Comité zesummen eben decidéiert, datt ech géing d'Roll vum President iwwerhuelen, fir an Zukunft dann de KCL offiziell ze vertrieden. Jo, ma dat ass u sech ganz konkret, wat ech wëll am Club eng Kéier duerchsetzen, dat ass, datt mer zu Monnerech eng Kéier kënnen eng offiziell Course fueren. Ech menge mir hunn do eng ganz schéi Pist, mir hu vill Piloten, vill jonk Piloten, déi och am Ausland fueren. An ech fannen et awer wichteg, datt, wa mer schonn eng Pist am Land hunn, datt mer do och eng offiziell Course hikréien, datt déi jonk Piloten och do kënne fueren. An ech mengen, dat ass awer wichteg, well se ënnerstëtzt gi vu ville Lëtzebuerger Firmen. A fir do dann ze representatéieren, wär schonn net schlecht.